Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi katabal khuluda li da'watihi wa sajjalal baqa'a li syari'atihi. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mona-mona na pangnin tano sii ko Allah, tarimaan iyan, nago pakambarakatan iyan giyangkaya kiyapamagendaoway tano saya. Ka kagiya giyanan dn so agama tano, agama Islam, kapamagendaoway. Ad-dinun nasiha. Giyanan so agama tano. Baloy na aya o Allah poonan, katii a ikadowa dn aya, sa di mabaloy a giya dn i kaposan. Pmangnin tano sii ko Allah mapirmaminti ai giyangkaya di tano di nggalbkn. Kagiya pd ai sii ko manga amal a manga ppnd, mala i arga, ka kagiya giyangkoto a kapphganada sii ko agama tano, agama Islam. So aya mala na miyada rktano a giyangkoto a antonaa ini ba na kakhadosa tano. Ka kagiya giyangkaya kapphganada sii ko agama na paliyogat. Paliyogat aya a giyangkaya kapphganada sii ko Islam. Ka so Rasulullah na tig iyan a, "Talabul ilmi faridah ala kulli muslim." Inipaliyogat sii ko oman i Muslim so kapaganada sii ko agama. Oway, na isa oto a miyakowa tano, a miyakalibri tano roo. Sa aya maana na kiyaonotan tano so Allahu subhanahu wa ta'ala. So saman i na aya miyapikir akn na bandingan akn rkano imanto, na giyangkoto a antonaa ini, mafatihul barakah ath-thamaniyah. Aya maana niyan na giyangkoto a manga gonsi o barakah a walo timan. Na giya i miyapili tano ron. Para an tano katokawi a giyangkoto a manga gonsi a giyangkoto a kakhagonsi tano sa giyangkoto a kapmbarakat a giyangkoto a manga shay, manga galbk. Paganay ron a miyaaloy, na giyangkaya tig iyan a tilawatul Qur'anil Karim. Oway, kagiya so Allah subhanahu wa ta'ala na miyatharo iyan a tig iyan a, "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun." Giyangkaya kitab a so Qur'an na initoron ami skaniyan sa mbabarakat. Aya maana niyan na giyangkaya kapmbatiyaa tano sii ko Qur'an na barakatan anan, barakah. Kaino? Na kagiya giyangkoto a pitharo o Allah a initoron ami skaniyan a Qur'an sa mubarak. Aya maana niyan na mbabarakat. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isa nan a miyaaloy a dii kambarakat o walay, na tig iyan a, qala nabiyyuna al-karim sallallahu alaihi wasallam anil bait alladhi yutla fihi al-Qur'an taskunuhu al-malaikah tahjuruhu ash-shayatin wa yattasi'u bi ahlihi wa yakthuru khairuhu. Aya maana oto, na pitharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makapantag sii ko walay a pkhabatiya on so Qur'an, na mbalingan o manga malaikat. Aya maana niyan na aya kikakadn on a manga malaikat na pagawa on, dii makambakwit so manga shaytan sa giyangkoto a walay ta. Na go khabaloy pn so pagtaw sangkoto a walay a pkaloag on a giyangkoto a kapphagoyag iran, nago pkadakl a giyangkoto a manga pipiya, aya maana niyan na pkhakowa iran. So, ito i sabap a so manga mu'min, odi na manga mu'mina, na kailangan dn a giyangkoto a kapakabatiya iran sa Qur'an, ba piya di madakl, pira bo lkat, odi na aya importante na miyabatiya a giyangkoto a Qur'an sii ko walay, ka kagiya isa oto a mala a ipmbarakat iyan, ka aya khabaloy a kikakadn sa giyangkoto a walay na so manga malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so manga shaytan na pmbkoit roo. Aya maana niyan na pkaawa siran on. Na giyoto i sabap a go pman so walay na di on na di khabatiya so Qur'an, na aya masosowa iyan na giyanan, aya maana niyan na aya kibabaling on, aya manga pd ka roo, na giyangkoto aya maana niyan na manga shaytan a pagakal, pagakal ka iran dn, pndadag, pndadag ka iran dn. Oway, sa taman sa kalipatan ka so alongan ka a maori. Sa aya masangor ka na langon bonayon sii sa giyangkaya maana niyan na doniya. Na giyoto so manga shaytan. Na so pman so manga malaikat, na pphangni siran ko Allah sa aya maoyag rka na giyangkoto a mapiya, giyangkoto a manga pipiya a manga simba, manga amalus salih, sii sa giyangkoto a kapapadalm ka sa giyangkoto a walay ngka, nago so manga pamilya ngka. Na giyanan i aya maana niyan na paganay. Pd pn a kapiya giyangkoto a kapmbatiya sa Qur'an, na sa alongan a maori na khasapaat ka niyan. Ha? So Qur'an na khasapaat iyan so pmbatiya on ko katatago iyan sa giyangkaya doniya. Ikadowa a khasabapan sa giyangkoto a di kambarakat o walay na al-basmalatu wa dhikrullah. So lalayon on pkhaaloy so bismillah, lalayon on di mapagaloyaloy so Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyatharo iyan a tig iyan a, "Idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakarallaha ta'ala inda dukhulihi wa inda ta'amihi, qala ash-shaytanu li ashabihi, la mabita wa la asha." Aya maana angkoto a katharo o Rasulullah, na amay a tig iyan ka so mama na lomiyosold ko walay niyan, na inaloy niyan so Allah a maporo sa giyangkoto a kaplosod iyan on, nago inaloy niyan pn so Allah sii sa giyangkoto a kakhan iyan, na aya ptharoon o shaytan a di rka pmblablag, na ptharoon iyan sii ko manga pd iyan a manga shaytan a tig iyan a da a kiyakapakaiga sa giyangkaya walay, nago da a kapakagabi sii sa giyangkaya aya maana niyan na walay. Aya maana niyan na pkaliyo siran. Di siran pkaiga sangkoto a walay, di siran pkakan sa giyangkoto a walay. Oway, ka kagiya giyangkaya shaytan na go poon ka di pagaloya so Allah sii ko kakhan ka, kapaginom ka, di ngka matharo so Bismillahirrahmanirrahim, giyoto i malbod a kalayaman tano, na dowa kano dn a pkhan. Dowa kano dn a paginom. Dowa kano dn a miiga ko katri ngka. Oway. Na giyoto i adn a miyapanotol sii ko agama a so shaytan a kaolit ago so shaytan a pagti. Tig iyan a giyangkaya isa a shaytan a kaolit, a ito na riya piyagti ka dn aya. Tig iyan a ino man i ka di rakn kapagti ay, di ako pkaiga sa walay, di ako pkakan, pkainom, ka kagiya giyangkoto a kaasaynan rakn na langowan a pnggolawlaan iyan na bismillah. Ha? Di niyan di tadmtadman so Allah. Na di ako dn pkakan, di ako pkainom, di ako pkaiga sii sa walay. Na giyoto i sabap aya miyakapiyapiya a Muslim, odi na Muslima, na oba tano ari pkhalipati a igira mlosod tano sa walay na aya minominos na Bismillahirrahmanirrahim. Odi na Bismillah bo amay ko gagaanggaan ka. Oway. Na miyada angkoto a katotondogan ka angkoto a shaytan, miyakaliyo. Sii ko kapaginom ka na Bismillah. Sii ko kakhan ka na Bismillah. Na aya maana niyan na miyapokas on a giyangkoto a katotompoki rka on a giyangkoto opama na shaytan. Na aya maana na mimbarakat a giyangkoto a walay ngka. Mimbarakat. Oway. Ka kagiya langon manga pipiya a aya maana niyan na mapapadalm on. Na so giyanan i aya maana na oba tano anan plipati. Oway. A giyangkanan a Bismillahirrahmanirrahim. Ikatlo a miyaaloy na di mbarakat a giyangkaya walay, giyoto i kakhasoat o Allah, kakhada a giyangkoto a rarangit iyan sangkoto a kirk on. Na giyangkaya tig iyan a as-sadaqatu min asbabil barakati alal bait. Khassatan sadaqat as-sirr fa innaha tutfi'u ghadabar Rabb. Pd ko pkhasabapan, pngasasabapan ko di kambarakat o walay, na giyangkoto a di kapakasadka o taw ron. Lagid ibarat o dato. Batabolabo ron a giyangkoto a manga sadka a sikrito. Oway. Sadka a sikrito, kamata-mataan, a antonaa ini na khapadng iyan, mapkhakada iyan a giyangkoto a rarangit o Allah. Opama ka pkhararangiti ka niyan sa giyangkoto a walay, na mapkhakada iyan oto. Na misabap roo na mimbarakat a giyangkoto a aya maana niyan na walay ngka a giyoto so manga antonaa ini ba na pagtaw ron. Na giyoto i miyakapiyapiya a giyoto so tig o manga Arab, sii ko agama tano, aya miyakapiyapiya a lima na pkhababayaan iyan so kapakakowa, kapangawakawa, na pkhababayaan iyan so kapanawadawag. So sii sa Islam na isa a miyakaratarata a pd on, na giyangkoto a mababaya komowa, na di mababaya manawadawag. Na isa nan a sipat o antonaa ini ba na mu'min a miyakalala a giyangkoto a kapipikiran iyan sii ko alongan iyan a maori. Ikapat a di kambarakat a giyangkaya shayi na giyangkoto a silaturrahim. Aya maana niyan na so kapakabgra ko koneksyon o tonganaya. Oway, manga dadasg. Aya maana na mada kiran a giyangkoto a di ka khakararangita, aya resulta niyan a giyangkoto a di ka totolaka. Na pd anan sa giyangkanan a di mbarakat o antonaa ini ba na rizki o manosiya, nago so omor iyan. Adn a miyapanotol a hadith, a tig iyan a, "Inna silatar rahimi wa husnal khuluqi wa husnal jiwari tazidu fir rizqi wa tutilul umur." Mataan a so kabagr o koneksyon sii ko manga dadasg, manga tonganay, nago so kapiya i paparangayan, nago so kapiya i kapakisisiringana, na mapkapagomar iyan so rizki, nago mapkalndo niyan so omor. Na manga totolan anan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Giyanan i isa a miyaaloy a di mbarakat a giyangkoto a tamok, pd anan a ipmbarakat iyan, nago giyangkoto a kambarakat o omor ka. Oway. Na manga Muslim, manga Muslimah, na miyakapiyapiya ini a lalayon tano, di tdn tano man a giyangkaya kapakabagr tano sii ko manga koneksyon tano, sii ko manga pagari tano, manga ddgsg tano. Oway. Ka kagiya kisabap on a giyangkoto a kapmbarakat o ginawa nago so rizki o Allahu subhanahu wa ta'ala. Makapiya giyangkaya paparangayan tano, makapiya giyangkaya kasisiringan o a. Oway, a kapaninggilaan tano, o ba tano masiksa a giyangkoto a aya maana niyan na siringan tano sii ko manga katharo nago so manga galbk. Oway. So giyanan i ikapat sii sa giyangkoto a di kambarakat a giyangkoto a rizki nago giyangkoto a omor o manosiya. Ikalima a miyaaloy a kasabapan sa giyangkaya barakat na lagid a giyangkaya tig iyan a at-tabkiru fi talabir rizq. So kapangabalaga sii ko di kambabanog sa rizki, kaoyagan. Oway. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan a, "Burika li ummati fi bukuriha." Aya maana niyan na mimbarakat sii ko omat akn, barakat sii ko omat akn a giyangkoto a manga opama na kapitapitaan on. Giyoto a kapangabalaga sa giyangkoto a aya maana niyan na dii kanggalbk pantag sii ko antonaa ini na manga rizki o Allah subhanahu wa ta'ala. Adn a miyapanotol sii ko miyangaoona a masa a tipengan iyan anan. Na aya dn a kipitan iyan na di mangabalaga sa giyangkoto a di niyan di kasosokat. Na aya miyagdam iyan na sii sa giyangkoto a dagangan iyan na magaan so magaan a giyangkoto a kiyapakambarakata on o Allah. Oway, kagiya giyangkaya barakat na adn oto na baraka a di khada. Adn man a baraka a pegoman-pegoman, pegto. Oway, na giyoto i miyakapiyapiya on a giyangkoto a pegoman-pegoman. Na giyoto i aya maana niyan na di kambarakat a pd sii sa giyangkoto a antonaa ini ba na di kambabanog sa manga kaoyagan. A giyangkoto a aya maana niyan na kapangabalaga. Ikanem na giya so iqamatus salah li waqtiha, lagid a giyangkoto a miyaaloy a pagari tano, ari akn a alim, a isa a di kambarakat a giyangkaya wakto na so dn so kapakaoma o wakto niyan na mitindg dn a giyangkoto a sambayang on. Na giyoto i khababayaan o Allah. Mapiya a sambayang a giyangkoto a basta a maoma a giyangkoto a oras iyan, giyangkoto a wakto niyan na mitindg ka dn. Oway. Ka isa ko manga ulama a miyangaona, sa kini a Hasanul Banna, na anda dn a kiyatig iyan i kan'ga ngka ko bang na pantaka nga dn a masgit. Dkha ka dn. Oway. Ka aya maana niyan na simba nga so Kadnan ka. Apiya pn a tig iyan i masosowa ka, a pkagaga ka. Na aya maana niyan na pamakoting ka a giyangkoto a kapakasambayang ka sa giyangkoto a wakto niyan. So Allah subhanahu wa ta'ala na pitharo iyan a tig iyan a, "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal 'aqibatu lit taqwa." Sogoon ka ko pamilya ngka so kasambayang, lagid angkoto a kaoma niyan. Ka kna man ari a tig o Allah o ba adn a pangni a krka, pangni na mirka a rizki. Pamana kna ba ka mirka pangni sa rizki. Ka aya mataan a skami i prizki rka. Oway. Giyoto i aya maana niyan na so manga sogoan o Allah na kna ba oto sabap sa so Allah na pkisokay. Oway. Ka aya pmbgay rka sa rizki, piyakatana iyan, na so Allah. So Allah i pmbgay rka sa aya maana niyan na rizki. Oway, ka opama ka adn bo a gaga tano, kapasang tano, na miyakadakdakl a mala rktano i lawas, mapiya i lawas, mapiya i pamikiran, mala i katao. Na ino oto ka igira na aya mala i sokatan, rizki, giyangkoto a da a mlng iyan. Na sabap oto, sa so Allah na skaniyan i dii magomonomon, mbagibagi sii sa giyangkoto a aya maana niyan na rizki niyan, so pkaitoan iyan on, so pkalaan iyan on, so pkalalaan iyan on. Oway. Na sii oto ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di ngka kidaowa sii ko sambayang i kagiya giyangkoto a o ba ka di makakan. Ka so man so Allah na ska i prizki, skaniyan i prizki rka. Oway. Ikapito, na ipmbarakat angkoto a sai, na giyangkoto a katawakal sii ko Allah sa titotito a katawakal. Aya maana niyan na ptawakal ka ko Allah a sarisarigan ka sa titotito a aya maana niyan na bnabnar a skaniyan i pmbgay sa rizki. Oway. Lagid a giyangkaya katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, a tig iyan a, "Law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkuli, la razaqakum kama yarzuqut tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana." Opama bo, a tig o Rasulullah, ka mitawakal kano sii ko Allah sa bnabnar a katawakal, na di dn dowadowa na rizkian kano o Allah sa lagid o kaprizki niyan ko papanok a sii sa giyangkoto a kapipita na mapipiya katiyan iyan na sii ko kagabigabi na maoosog skaniyan. Na giyoto i aya maana niyan na angkoto a tawakkul, tawakkal a giyangkoto a papanok, na opama ka miniraot tano roo, na giyoto i kasowa tano. Ogaid na aya mapmimikiran on na so papanok na di kiyapita iyan na lomiyayog. Ngaino oto? Na pmbabanogn iyan angkoto a rizki o Allah. Kna ba opama na lomiyo pn i dn. Oway. A giyoto i sabap a so Omar na miyaoma niyan a giyangkoto a mama sii sangkoto a timpo niyan a miyakasambayang siran sa sobo, na da dn a wasa masgit ka di dn dii ndowaa, ndowaa. Oway. A miyaoma on o Omar na tig iyan a, "Biyono ka rkami so agama. Opama ka lagid anan so langolangowan a Muslim na miyapadng so Islam." Oway. Kna ba aki, a tig iyan, so langit na ba mpagoran sa bolawan ago pirak. Aya maana liyo ka, mbabanog ka sa, aya maana niyan na rizki o Allah subhanahu wa ta'ala. Na lagid oto a giyangkoto a papanok, na lomiyantap, mimbabanog. Ogaid na sasarisarigan iyan so Allah sa titotito a prizkian iyan. Oway, prizkian iyan. Na giyanan i aya maana na pd a dii mbarakat angkoto a sai na sarigan ka so Allah pantag ko rizki, a aya maana niyan na di dn dowadowa na prizkian ka niyan, ka kagiya ska na oyagoyag ka pn. Ka taman pn sa pngginawa ka na ino pn oto ka da malngan so rizki ngka. Oway, ka lagid a giyangkoto a malaika a popowakilan sangkoto a tonaa ini, kapkowai sa niyawa ko manosiya, na amay ka magaan dn na plolobaan iyan so rizki niyan, ha, sa sbangan sdpan. Na amay ka da dn, na aya maana niyan na giyoto dn i kiyatarotop o ajal iyan angkoto a kiyalngan a giyangkoto a rizki niyan. Sa taman pn sa pngginawa ka pn, na adn dn a rizki ngka, sarigi ngka so Allah. Ka aya maana niyan na pkaoma rka a giyangkoto a rizki ngka sa maploloba ka mambo. So tig o manga pagari tano a manga tablig a kapagasbab. Pkaokit ka sa giyangkoto a asbab. Oy. Ikawalo, saya tano bo tamana, na giyangkoto a kapmbarakat a giyangkoto opama na shay na pd on aya a giyangkaya tig iyan a luzumul istighfar. Miyaaloy tano saya. Luzumul istighfari bihaddi dhatihi masdarun lirrizq. Na giyangkaya tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a, "Man lazimal istighfara ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Na giyanan i katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa taw a tig o Nabi a pirmaminti niyan so istighfar, kapmangni sa ampon, rila sii ko Allah, na baloyin on o Allah opama ka skaniyan na matatago ko kasisimpitan, o kapagoyag, odi na nganin sa na awid a akal, na pakaapasn on o Allah. Opama ka matatago skaniyan ko mala a awid a akal, na pakalibrin on o Allah. Na rizkiyan iyan sa rizki a di niyan katawan mamimikiran o antonaa oto i kiyapakapagokit-okit iyan. Na giyanan. Adn a miyapanotol sii ko timpo ami sii sa Saudi, o di katidawa Afghanistan, ago giya Russia, manga mujahidin, na sii kito a Sawaf, Sayaf, na sii sa giyangkoto a kiyaalang iran sangkoto a manga ridoay, na miyaoma angkoto a kapakaoma iran, na da bo makaoma. Na miyalangan angkoto a kaoyagan iran. Sabap roo, na tig iyan a mag-istighfar tano sa madakl. Ka oba on sabapn o Allah, a aya maana niyan na rizkiyan tano niyan sa makan tano. Ka di tano pman aya kaawaan ka opama ka awai tano na miyakalawang a giyangkaya manga ridoay na kiyatotong iran a giyangkaya manga darpa a manga Muslim. Na miyangni siran ko Allah, piyakadakl iran oto. Na ba dn, aya maana niyan na sikaw sa ginawa, miyapamikir iran, na miyamomsa siran, na adn a sakataw a loks a miyakaoma sa giyangkoto, miyakapoon sangkoto a palaw, miyakapoon on, na tomotonda sa madakl a manga kambing. So kiyapakaoma niyan kiran, na tig iyan a giya na imbgay akn rkano. Oway, kowaa niyo dn. Na aya maana niyan na giyoto i siyabapan o Allah sa giyangkoto a aya maana niyan na da iran roo kaawai, sabap sa giyangkoto a kiyaoma kiran, aya maana niyan na manga ongos-ongos. Na lagid anan. Miyapanotol tano pn ko miyaona a giyangkoto a bai a, aya maana niyan na kiyargn angka miyabalo. Na piyakadakdakl iran so istighfar, na da makaraot sa 6 olan, na ba dn miyaoma o sogo a gobirno sa tig iyan a pmasaan ami so lopa aka, a aya maana niyan na milyon-milyon. Na manga Muslim a pmakin'g, na pphanotoln tano aya, ka di kalokalo na, aya maana na, oba tano kasakini, ba piya di tano makowa langon, aya importante na makanggalbk tano ron. Oway. Ka adn a sakataw a mapiya i paratiyaya, igira tig iyan a miyan'g akn. Kiyatokawan akn a giyangkoto a mapiya, na ba piya a tig iyan makaisa bo na tpngan akn dn ka an ako mirakis a misorat sa giyangkoto a minggalbk sangkoto a mapiya a miyapd ako ron. Sabap roo na saya tano bo tamana, kagiya adn a manga pakaiza tano, katii a giyangkaya ari akn, lain iyan anan ka Kulliyatus Shariah, na saya tano bo tamana sa assalamu alaikum warahmatullahi.